Ito, mahiwagang plastic, mga master. Meron ako nahuli, oh. Gumagalaw po. Ano kaya, no? Alupihan dagat? Oh. Ganyan eh. Crab. Tingin master. Crablet. Ito. Crablet. Ito pa, crablet. Buhay pa eh. Ayan o, crablet. Ito pa yan o. Pakita mo bro. Ayan. Meron na pang ulam, alupihan dagat. Alupihan dagat nga ba to? Parang ano eh. Bata-bata pa eh. Iyon. Let's go na. May pang ulam na tayo.